Kai pen theklongle ason ketheklong. Kai pen phophe ason kepho. Kai pen longle ason kelong pulo tangte chehok meme. Labangso kachehok meme along seta kamatha meme ta kavedet kali. Matha meme ason ta thepik do. Kardom, neli Biren Singh Enghi. Neli labangso alam kipudam lake lahelo. Ilitum Karbi Anglong arlo aphrang an ke ilitum iri pensi kejongdun. Ja ho langtha pusi itum kejongdundun. Seta non la itum kejongdun, iri pen kejongdun ahormu ke ilitum ahem tikup si vangpo. Ilitum abiri arlo si nangteptutpo. Lasi labangso alam kachethan pajutji ako neli nangtumphan chiningri ingtung ma lalo. Labangso alam kachethan pajutji aphrang aphrang neli nangtumphan chiningri ingtung. Neli channel jongsi subscribe krelang pulo tangte nangtum prapjin pen subscribe detha. Lapen nangli jirpo jirpi atum aphanta pa-subscribe iktha. Lapen labangso video abangke nangtum kelang pajut ikvektha. Jongsi video kelang pajutji pulo tangte alam abang atingri achelon nangtum chinine detji. Lapen dak akeme kaheno nangtum abang ingchap thekthedetji. Lasi lahelo jirpo atum, neli pulo aphrang ke rimunjong pensi kejongdun, seta non ke hem tikup pen vangpo. Aphrang ke kachethandun, seta non ke ibiri arlo si vangpo. Kopilo laso ahormu pulo tangte? Laso ahormu ke lahelo rot ahem. Rot ahem ilitum angsong arlo pulo tangte, ja ho langtha osomar rot ahem kangya pusi itum osomar aphan thandun, lake rot ahem lo dei pudunji. Chethapdun longle lang setame rot ahem, lake rot ahem lo dei pusi itum pudunji. Labangso rot ahem non ke kachethapji adim, rot ahem kapa-u kapasunji adim ke Karbi Anglong arlo si nangdopo don marli atum. Ke-ongdung atum ke chinine lang tahai mene. Rong rup arlo arat atum ke laso apotsi neli labangso abirta abang nanglitum along vanlo. Rot ahem prapjin pen ilitum Karbi Anglong arlo si nangdopo. Lake Diphu Revenue Circle kapangkang arlo Choto Langpher lapen Bor Langpher labangso hini adak si kimrang ponpo. Dak kimrang tanglo pulo tangte ilitum ladak pen rot chethapsi Kolkata, lapen ke Bengaluru, Delhi, Chennai, Mumbai, lahai hui along ilitum dak pen rot ahem chethappo, phor pupo, lirokpo. Arnisi angbong labangso avarsai ilitum along prapjin pen vangpo. Lapen isi abangke West Karbi Anglong arlo Chapormukh a-junction along pen nangchekaksi Bhoksong lapen Boitlangso, Dongkamukam, Jengkha, Kheroni pen arlu thukrakpo, Hajri Kendeng, Dailap, Umrongso kapkrakpo. Labangso aphisi a-target abangke Jowai lo. Lake gari keding lo. Penang atum ke Karbi Anglong arat atum Karbi pudam-et nang pulo tangte Karbi akhei atum ke ke-ongdung atum gari keding mata kachethap longle atum dopik lang tahai. Lapen kelang kangtung kachethap long puchot kalisi achar pen kelang kangtung pu atum ta dopik lang. Lasi non labangso agari keding Chapormukh pen jongsi vanglo pulo tangte West Karbi Anglong arlo la atok arlo kedo Karbi atum ta amek hini pen thekdun longpo, chethapdun longpo. Lake chehok memelo. Seta labangso kachehok meme along jongsi ilitum thekthe, non pen jongsi ilitum kamatha chepangchoche pulo tangte, mo halaso apor ke ilitum chehok nak ta thek. Ipharlo chongko nak pu hadi. labangso epharlo chongkonak abang nangmandet ta thek. Labangso alam abang ilitum kadokave ta non pen matha hur nangji. La hini avarsai kevan lake amena atum aphan kachipu, alangtum kachekrong, Karbi akhei apharman si karjap pu, Karbi akhei apharman si risim kangtang pen kachesong pu, kachekrong kachipu, song throk asong atum kedamtang 2021 aningkan ahut niphai 4 Chiti achiklo, Chiti achiklo niphai 4, labangso arni si lamdon chetok ponlo Central Government, State Government, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along keklem dam atum ta cherap chetudunlo. Laso pensi la hini alam abang ta hadak klang ponlo. Karbi Anglong arlo airport nangbi nangji, Karbi Anglong arlo lapen Karbi Anglong arlo la gari keding seta nangpalut nangji, vang nangji pu pensi la kechengsi la hini abangke non state government atum klem ponpo pu abirta abangke pangdak-etlo. Lasi chehok memelo, dak Karbi Anglong pen angtan kedamver atum aphan abangke hem tiko pensi road ahem chethap longpo, ehem tiko pensi gari keding chethap longpo. Lake chehok memelo. Seta labangso kechehok meme along abangke kamatha meme ason ta do. Lapen dak penang alam abangke arju meme ason klang. Karbi Anglong arat atum non kenangsot nai ke road ahem helo ma? Kenangsot nai ke la gari keding helo ma? Non la road ahem pen gari keding si ave pulo tangte Karbi akhei atum pephrang dun un-e tin alang ma? Pephrang dun thekthe alang ma? Labang ta isi karju meme alam abangke do. To, hajar don setame train vanglo. Laso kevang along ke lake ilitum khang un-e. Kona aso, mana aso, kadokave atum sami laso train along kenangdunpo. Laso nangkedun ahut, laso nangkedun pen ajok, laso train kevang pen ajok, mo ke kimu aso kevang ason menmen nangchon pak pedai ma, kona aso atum dak nangpleng set sedaji ma? Labang helo don marli atum kamatha meme alam ke. Labang ke matha memepi. Athe non North East along alam atimu aphurkimo le chethan setame, dak North East pen akaprek, North East arat pen akaprek arat atum kevang anke, laso agari keding along nangkachethapdun, ladak kachongdatdun atum pensi ladak abangke nangplengset. Labangke kadokave ta chethanlo. Laso apotsi, laso abang mo nangplengset sedaji ma? Laso bebostha jongsi non pen ilitum hamphang asong do-an jongsi chethanthe pulo tangte, mo arnisi abangke ilitum la train vanglo tangho, airport dak nangdolo tangho, labangso chehok, itum chehok nakji, bang aphansi chehok pirongji. Lalo. Lasi do-olang kacharju meme ason ke. Karbi Anglong along, mate Karbi Anglong along kedamtang an airport avedet ajoine pen itum ko-an lo aphi kechirui, ko-an lo kapaphi. Mate Karbi Anglong along pen airport kachethap pen angtan kedam pharo isi pen phan ko-an do. Karbi Anglong arlo pen, Karbi akhei atum mate Karbi Anglong arlo kedo arat atum train kachethap pen jo padap jo parni kedam nang pharo isi pen phan ko-an abangphu atumsi dam nang. La chelang nam sinang. Langdam-etlo pulo tangte airport kachethap pen, mane road hem kachethap pen, road hem kachethap pen bang 100 ta pen, rot ahem kachethap pen bang 100 pen bang 25 ta doma avema lata matha meme alam. Train kachethap seta, gari ding kachethap setame bang 100 pen bang 35 ta doma avema lata ilitum matha meme alam. Pulo tangte itum labangso agari keding kevang pen ali kopilo longpo? Bang ko-anlo ilitum angtan labangso gari keding kachethap pen ali chepado thekji? Mate bang ko-ansi rot ahem kachethap pen itum ali chevan thekji, Karbi Anglong aphan kopilo ali dopo? Ilitum aphan akenangsot paphrangnei ke la rot ahem helo ma? Kenangsot paphrangnei ke la gari keding helo ma? Gari keding jongsi ave, vangve pulo tangte ilitum choklem thekthe, chodam thekthe, mate paphrangdun thekthelo ma? Rot ahem jongsi ave pulo tangte ilitum chingthurdun thekthelo ma? Labangso alam abang arju meme. Jongsi rot ahem avedet pen jongsi Karbi Anglong chingthurdun thekthedet, gari keding nangloledet pen jongsi Karbi Anglong chingthurdun thekthedet pulo tangte non North East along gari keding kele damde adim dopiklang. Meghalaya mata non anta gari keding damde pinlang, le damdelang. Meghalaya arlo kapelutji aphansi labangso atovar abangke kevang. Pulo tangte ilitum dak ali kopilo longpo? Lason thakthaksi train kele damde pin adim ke do-olang nonta. State hini kethom bak dolang. Hadak pilo chingthur thekthedetlo ma? Hala dak atum pilo paphrang thekthedetlo ma? Hajar de chitha seta jongsi a-train abang vangvekpo pulo tangte, ba vangvekji aphansi nonta a-proposal abangke dothailo. Keklem kedamji aphansi central government atum abangta chesik chedang bomlo. Jirpo atum Karbi Anglong arlo ke rot ahem ketheklongle atum nonta dopiklang. Train ketheklongle atum nonta dopiklang. Train kachethap kangtung atum ta dopik. Kachethap longji kalisi ketheklongle atum ta dopiklang. Lason apor hosinsi menmen train etikup van ham pulo tangte kachehok nangji ma, kachehok nangne ma, lahei abang kamatha abang kenangsot. Karbi Anglong arlo ke ahokpet ke non akangtui kacharli avarsai, ason ason kacharli avarsai, lahei a-scope abangsi nangdun nangji lang apotlo. Kechengsi ke, kechengsi lo kacharli amo nangdun nangji lang apotlo. Seta lo kacharli amo abangke avepin, kenangsot kalilang pu ason abangsi nangli ronglo. Chelakha dam-et lonang, bang ko-an atumsi itum rail chethap pen, train chethap pen akahelo kacharli dam abang do. Bang ko-an atumsi train mate la rot ahem kachethap pen akangtui kahelo kacharli aphan kedam abang do. Ladak si itum chapdam pamelo pulo tangte, rot ahem chethap ponsetsi akahelo kacharli dam aphan kedam pu abangke bang 100 pen bang ko-anlo klang. Train kachethap pensi akahelo kacharli dam kedam pote bang 100 pen bang ko-anlo klangpo. Melo ke-ongdung atum ke pudam lonang pulo tangte phan 100 pen phan 400 a-Karbi arat atum ke non ta keduk lang. Matric pass det pen higher secondary kapacharli longle tangka kave, koirui, morui, ko-an le lahei aphai ke-ong. Primary education helo itum peme thekthe. LP school amukha along kedorlim mate kedorphluk pen thanbang ave. Labangso thanbang kave pen ajok penang inglong arlo school along ke kacharli amo kangton nang osomar ta dopiklo. To hajar le chethan seta lake lalo. Seta non ephrang abangke ilitum Karbi Anglong arlo ri chimun pen Thengsong sining asong jongdun jokphratpo. Ja hurot ahem kevang pu osomar aphan kethanji adim abangke ilitum ehem tikup pu nangkokpo. Karbi Anglong arlo Chotolangpher lapen Borlangpher labangso adim along airport mate rot ahem kapa-u kapasang dak pen ako kapangjar labangso adim aklong ilitum longpo. Jakong dodo atum, kethek dodo atum ke dak pensi akahelo damji setame chethapdun longpo. Lapen ha Sapormukh pen lapu nangso choksi Bhoksong, Boitlangso, Dongkamukam, Jengkha, Kheroni, lapen pu arlu thukrakpo, lake Amreng, Charchim, Phanglangso, Chirimthipi, lapen ako lapu Umrangso, labangso kedamji aphan train setame prapjin pen ilitum theklongpo. Ali kedo kave abangke mo aphi si apor si ilitum aphan ethanpo. Labangso airport nangkedo pen labangso gari keding nangkelut pen ko-ansi ilitum aphan ali kedoji ma, ko-ansi ali kaveji ma lake apor si thanpo. Hajar don seta halaso ahut airport nangji lapen ke rail mate train gari keding Karbi Anglong arlo vang nangji pu kehangdun atum, song throk risim ke-ot atum, alangtum konatne pen konatne kamatha pen lapen kelang kachechar lapu tahailo mene. Karbi Anglong arlo jongsi airport ave, Karbi Anglong arlo jongsi gari keding nanglutle ili putangte Karbi akhei atum chingthurdun un-elo, Karbi akhei atum paphrangdun un-elo, labangso kachechar dam kedokok pensi la lang lake nangvekji pu kehangdunlo tahai mene. Labangke alanglitum si chinipo, amatsi pini kachethan lamthe abangke daksi ington-ik koklo, kardom.